إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Ikhwati iman rahimakumullah, salah sawius janten perkawis sabadana kajantenan perceraian nyata permasalahan tentang anak. Sabab aya nu cerai teh tos gaduh putra, aya oge nu teu acan gaduh putra. Tah dina nalika tos cerai gaduh putra, ya sok rada janten polemik. Pertama, kalau masalah ini anaknya milik siapa, itu sudah tidak bisa diperdebatkan lagi bahwa anak itu milik bapaknya. Jadi hak milik bapak ya. Yang disebutkan oge anak lalaki bin ka bapakna, anak awewe binti ka bapakna sarua. Jadi kalau milik itu sudah tidak bisa diperdebatkan bahwa itu anak itu adalah milik ayahnya. Milik ayahnya ini berkaitan dengan segala macam bentuk kewajiban, tanggung jawab, penanggungan, pendidikan, agama, sampai kehidupan ibadah anak itu tanggung jawab bapak. Biayaan yang sejabatna. Nah, ibu itu sebenarnya sudah selesai kalau misalnya setelah ibu itu diceraikan oleh suaminya, dia sebenarnya kewajibannya sudah selesai, kecuali lamun misalnya dipentakene ku mantan suamina menang tapi beda hitunganna. Jadi aya nama ngasuh teh kudu aya buruhna, da nama lain pamajikanana. Tadi Islam geus tartib geus apik gitu kedudukanana teh. Supaya naon jangka panjangna si lalaki teh teu ngagampangkeun nyeraikeun. Sebab kita lamun geus nyeraikeun ngabiayaan kudu muruhan ka mantan pamajikan lagi kudu tah mikirna teh dua kali. Mata bae lah masalah kitu-kitu emang terus we jalani dan kita bakal double. Kudu ngabiayaan budakna diurus ku mantan pamajikanana, mantan pamajikan lagi kudu diburuhan. Mun bener mah lalakina mun teu sieun ka siksa Allah, lamun tidak takut untuk berbuat dolim. Nah, dan laki-laki yang benar-benar matang sebenarnya yang mau menempuh untuk bercerai itu. Karena lamun misalnya sudah bercerai, konsekuensinya tadi harus ada. Kemudian kalaupun dia itu mencari ibu lagi untuk anak-anaknya, mencari istri untuk dirinya itu harus bisa. Nah, anu bisa ngasuh, ngurus, ngedidik budakna gitu. Dan itu wajar bagi perempuan ya, bagi laki-laki, karena laki maka sama mencari oge nanggung pamajikanana, nanggung budak-budak. Nah, justru nu salah teh pamajikanana dicerai, budakna di pamajikanana teu dibawa ku bapakna, teu dibiayaan. Batur anu rek nikah ka pamajikanana mikir dua kali. Da beli satu dapat ini mending 3 Pak, ini dapat 5 genep tak karunya istri itu. Tapi kalau anak-anaknya itu tanggung jawab bapaknya, nah maka perempuan itu walaupun janda tapi dia tidak punya anaknya itu ditanggung oleh suaminya, ini kan banyak mau tidak memberatkan bagi suami yang baru. Nah, masalah kedua berkaitan dengan hak asuh, hak pengurusan. Dalam bahasa hadis ini namanya hadonah, hak pengurusan. Hak pengurusan pun sudah dicontohkan oleh Rasulullah SAW bahwa bayi yang belum akil balik itu ketika bercerai dibawa oleh ibunya.
Nah, dibawa oleh ibunya tetap dibiayai oleh suaminya, tapi diurusna ku indungna. Sebab masih membutuhkan asuhan dari ibunya yang lebih telaten ketimbang bapak, yang lebih dekat ketimbang bapak. Nah, nanti kalau ibunya ini mau menikah dengan laki-laki yang lain tidak rujuk, maka si anak itu harus diberikan kepada bapaknya. Mau teu dipasikeun, tetap si bapakna kudu ngurus, kudu ngabiayaan gitu nya. Terus kumaha ya salaki nu anyar? Pada dasarnya tidak ada kewajiban untuk nanggung budak pamajikanna nu anyar. Da aya bapakna gitu. Nah, kalau misalnya si anaknya itu sudah besar, sudah akil balik, maka dia diperbolehkan memilih mau tinggal bersama ayahnya atau mau tinggal bersama ibunya. Yang akil balik mah da erek diindungna ge gampang ka bapakna, erek di bapakna ge gampang ka indungna, dan pengurusannya juga sama saja, baik itu sama ayah ataupun sama ibu. Nah, itu dalam contoh yang contohkan oleh Rasul. Nah, ayat ini sebenarnya sangat luar biasa. Ini mencakup banyak masalah, walaupun berkaitannya dengan perceraian, tapi ini mencakup tentang hukum persusuan, hukum habona, kemudian juga tartib bagaimana seseorang ketika sudah bercerai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza wa walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini. Dan ibu-ibu kandung menyusui anak-anaknya itu selama 2 tahun yang sempurna. Satu disebutkan di sini wal walidatu. Walidatu itu adalah jamak dari walidatun. Artinya perempuan yang melahirkan, bahasa orang ibu kandung. Penyebutannya berbeda dengan umun atau jamaknya ummahat. Kalau umun atau ummahat itu tidak hanya berkaitan untuk ibu kandung saja, ibu susu, wa ummahatukum minar radha'ah. Kemudian juga ibu asuh, kemudian juga ibu guru dan lain-lain. Nah, itu teh bahasa umum lebih umum. Tapi kalau walidatun itu mah tidak bisa untuk yang lain, hanya untuk ibu yang mengandung dan melahirkan. Yurdina, hendaklah mereka itu menyusukan auladahunna, anak-anaknya itu haulaini kamilaini, selama 2 tahun yang sempurna. Ini merupakan anjuran dari Allah Subhanahu wa taala, perintah dari Allah supaya perempuan-perempuan itu menyusukan anaknya selama 2 tahun jika ingin sempurna. Liman arada ayyutima radha'ah. Ini jadi dalil bahwa susuan yang sempurna itu 2 tahun. Lebih dari 2 tahun mah itu sudah tidak baik. Baik dari kualitas ASI ataupun juga dari segi emosional. Jadi entong nepikeun ka 3 tahun ngegantel kene, itu tidak baik bagi perkembangan anak. Dan juga ASI-nya juga tidak baik karena dia sudah harus makan. Juga dari jadi dalil bahwa susuan yang di atas 2 tahun itu tidak menyebabkan seseorang menjadi saudara sesusu. Jadi si budak teh geus 2 tahun setengah disusukan kene budak ngegantel kene. Terus aya anak orang lain yang menyusu kepada ibu itu. Nah, itu tidak jadi saudara sesusu karena sudah 2 tahun lebih. Bahkan kata para ulama lebih dijelaskan 6 bulan pertama yang eksklusif dan tidak makan makanan yang lain, tidak makan pendamping. Nah, eta mah geus henteu jadi saudara sesusu lamun disusuan teh. Yang masih saudara susu itu yang masih eksklusif, tidak ada makanan yang lain dan juga dibatasi ila mafataqol am'a wa makana fit saji, kecuali yang sampai kenyang jeung disusukeun langsung.
Jadi lamun puntennya sapros ayeuna dikompa di botolan terus dipasikeun ka bedak batur eta mah henteu jadi susu. Nah itu terus dikapungkurnya ku Rasul diemutan sabab masalah anu ieu teh kan sok bingung bisa nyusu di bang susunya pertos bang ASI ya kumaha lamun disusukeun ka saha wae kan meureun jadi saudara sesusu. Ternyata tidak oleh Rasul ila ma fataqal am'a wa makana fi saji. Kemudian yang kedua dibatasi itu batas minimalnya itu adalah 5 kali susuan yang mengenyangkan. Jadi si budak teh disusuan terus nepikeun ka warang dilepehkeun tah sakali. Terus lain waktu deui disusuan deui nepi ka warang 2 kali. Terus kitu nepi ka 5 kali. Lamun tos 5 kali kakara itu sudah saudara sesusu. Yang sekali 2 kali 3 kali 4 kali mah tidak dihitung sebagai saudara sesusu. Asalna 10 radhaah kemudian nusihna bi khamsi radhaah. 5 kali susuan juga sudah dihitung sebagai saudara sesusu. Tak mau budak teh ieu mah da lain hayang nyusu ieu mah. Emang keur ngejempekeun, tah keur dijempekeun mah eta teu terjadikan 1 kali hitungnya. Kemudian Fatimah rahimahumullah kalau misalnya wa alal mauludi lahu rizquhunna dan kepada ayahnya ini disebutkan dengan mauludi lahu yang dilahirkan baginya. Tak itu jadi dalil bahwa budak mah milik bapaknya. Kalimat dan yang dilahirkan baginya. Nah, ini jadi dalil bahwa anak itu adalah milik ayahnya. Rizquhunna harus memberi rezeki pada siapa? Hunna tadi ibu-ibu kandung yang sudah diceraikan. Amun diceraikan oge tangtos kudu langkung ieu teh. Da aya nama nyusuan teh tanagana keduaan. Jadi mun rasiko teh mah keur nyusuan mah kudu double ke beres nyusuan urang deui kitu we. Jadi kudu double. Tapi ieu nu janten perkawis mah mun istrina tos dicerai terus budakna teh orok keneh, maka harus diberikan rezeki istrinya itu, berikan nafkah buruh waktu suatu hunna dan bajunya. Tah eta teh sarua. Nah, ieu nu lebih unikna lagi. Lamun misalnya diberi nafkah keur makan ke hartinya nyusuan supaya naon dimakan oleh ibunya itu jadi air susu buat anaknya. Lamun diberi baju sangka naon rizquhunna wa kiswatuhunna sanes. Jadi ternyata nyusuan oge kudu bunga hatena sabab bakal pangaruh karena air susu yang dihasilkan. Ngasuh budakna oge bari resep, bari bunga, bari senang, teu bari naon kukulutus bab mah nyusukeun ai mereng teu tahu gitu. Bakal pangaruh karena kualitasna jeung kualitas ngasuhna. Tak ieu teh cingciring sebenarnya mere teh ulah keur napakah hungkul bungakeun ku dibere bajuna. Nah, dan salainan aya lawan misalna saklak mah tah ibu-ibuna punten abi mah tos teu aya deui SK kanggo ngurus budak akang mangga we canda. Ngan nya kitu teh sok teu tega. Padahal mah Islam geus ngayakeun anu langkung maslahat kanggo aranjeunna. Bil ma'rufnya dengan cara yang baik. La tukallafu nafsun illa wus'aha. Ya, Allah tidak membebankan seorang pun kecuali berdasarkan kemampuannya. Dia mun salakina mampuna mere sakitu tang nuntut sakieu. Ya, kudu sesuai dengan kemampuan laki-laki dan juga tambahan anak ku keriduan mantan di indungna. Ayo terus tatib api ku Allah teh nya. Justru kusabab teu nganggo aturan Allah nya akibatna indung nyusuan karunya jadi biayaan bapana oge berbuat dolim dengan tidak bertanggung jawab pada anaknya juga pada mantan istrinya yang harus mengurus
anaknya. Tah eta teh ngemutanana mundur teh lamun bener mah jelemana da moal nepikeun ka nyareikeun. Sebab ku hitungan segala wae oge lebih berat, lebih rakyat. Insyaallah kita majukeun aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.